Bize geliyor. Bize geliyor. Bize geliyor. Şimdi başlayalım. Sekizde var abi. Bundan sonra sekizde var. Sekiz yarıma gitti. Senin çalı şurası var. Ek yapıyorlar. Başlasın. Buradan başlıyor. Buçukta var. Birde var. Birde Suriye'den var. Hangi Kur'an'ı? Oradan kalkıyor, bir de bu durakta oluyor. Yok. 4,5 var. Yani buradan başlıyor. Yolları kestiler. Daralttılar. Ve şerit, iki şerit olacak. Biraz sürecek abi. Senin çalışması biraz. İkinci şerite geçiyor. Görüş istikameti. Muhafazlarına bak ya. Görmüştüm.